Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihil kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah, nafa'ana bih wa bi ulumih. Babul haidi, ay hadza babul haid. Bermula ini bab berkaitan tentang haid. Ta'riful haidi lughatan, ta'rif atau definisi haid lughatan pada bahasa, as-sailanu, sailan, mengalir artinya. Yuqalu, dikatakan, hadal wadi idza sa'ala, idza sala, idza sala. Hadal wadi ay idza sala, apabila mengalir lembah. Jadi urang Arab tu kalau melihat lembah di pegunungan itu, apa artinya, mengalirkan banyu, mengalirkan banyu, maka urang Arab menyebut hadal wadi, haid ulih lembah. Haid ulih lembah. Karena nang haid, yang dimaksud haid itu artinya mengalir, ada sesuatu yang mengalir dari lembah itu. Lalu bebinian ada mengalir nang bulanan, setiap bulan ada nang kaluar dari dirinya tuh, maka disebutlah bini-bini tu haid. Wa syar'an, dan pada syariat, nang ngaran haid itu damu jibillatin, darah tabiat. Darah tabiat itu maksudnya darah nang wajar, yakhruju, yang keluar itu darah, min aqsa rahimil mar'ati, dari ujung rahim seorang perempuan, ala sabili sihhati, atas jalan sehat. Atas jalan sehat. Nah, binian ai. Jadi, binian nang sehat, bebinian nang normal, itu nang haid. Karena itu, mana afdalnya bebinian tu misalnya menahan darah haid sakira kada kaluar. Tapi tentu dengan niat ibadah. Kalau ditakuni bulihkah? Jawabannya bulih haja. Kalau itu kada maulah inya mudarat. Misalnya bulan puasa, si bini-bini ini handak tunai. Bini-bini ini handak tunai, handak tunai puasa, handak tunai tarawih, handak tunai hatam baca Al-Quran. Maka si bini-bini ini bolehlah minum ubat untuk menahan darah haid. Jawabannya, boleh amun kada mudarat bagi si bini-bini. Mun kada mudarat lah. Nah, kemudian kaya apa bini-bini ini tu nang mesti tanggal sekian hanya haid? Lalu karena inya minum ubat kada haid. Nah, kaya pas ibadahnya nang di tanggal-tanggal nang itu sah haja, sah haja, dan inya memang kada haid. Karena nang ngaran haid tadi itu ada darah yang keluar. Darah yang keluar. Artinya, amun kadada darah yang keluar, walaupun itu tanggal haid, maka kada haid hukumnya. Kada haid hukumnya. Jadi ibadah-ibadah nang dilakukan si bini-bini di tanggal-tanggal itu sah ja. Termasuk puasa. Nah, jadinya kawa tunai nih. Kawa tunai si bini-bini nang ini. Nah, jadi itu kalau kita bicara tentang hukum. Kalau ditakuni mana afdalnya, bini-bini ini minum ubat, akhirnya kada haid, tunai puasa, tunai tarawih, khatam baca Quran selama sebulanan toh. Tapi inya minum ubat sekira kada haid. Lawan ada bini-bini ini nih, inya hanyar nang saminggu 2 minggu puasa, lalu haid. Maka haidnya bapuluh-puluh hari. Inya ada paling lawas haid berapa? Paling lawas haid berapa? 15 hari. Han, paling lawas haid itu 15 hari. Nah, jadi si bini-bini ini inya puasa ibaratnya setengah bulan aja, lalu inya haid 15 hari. Inya kada handak minum ubat. Inya nang ala, nang anunya haja, nang artinya normalnya haja. Nah, mana afdalnya? Mana afdalnya? Afdal nang kada minum ubat. Lah, afdalnya tuh, afdalnya mana? Lebih utamanya mana? Bini-bini nang kada minum ubat. Napa sebabnya? Karena bini-bini nang haid itu, walaupun pada zahirnya inya kada puasa, pada zahirnya inya kada baca Quran, pada zahirnya inya kada kawa tarawih, tapi secara hakikat bini-bini itu tetap dapat pahala. Tetap dapat pahala ketika inya baandak niat, seandainya aku ni kada haid, aku puasa. Seandainya aku ni kada haid, aku baca Quran sampai hatam. Seandainya kada haid, aku tarawih misalnya tuh. Tapi karena inya haid, nang manghandaki inya haid siapa? Allah. Nang manghandaki inya haid siapa? Allah. Maka Allah dengan sifat maha pemurahnya memberikan pahala kepada si bini-bini nitu. Han, jadi amun bicara afdal, afdal nang kada baminuman ubat, nang tetap ketika tanggal haid inya haid gitu. Karena memang darah haid itu adalah darah nang normal, nang keluar daripada ujung rahim perempuan atas jalan sehat. Syarhut ta'rif, penjelasan daripada ta'rif. Damu jibillatin ay damu tabi'iyyin, darah tabiat. Kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, hadza, bermula ini darah haid, syai'un, sesuatu, katabahullahu, yang telah menetapkan akan sesuatu itu oleh Allah, ala banati Adama, atas perempuan-perempuan anak Adam, atas perempuan-perempuan keturunan Adam. Jadi haid itu sesuatu yang Allah tetapkan bagi bini-bini dari keturunan Adam. Jadi bini-bini haja nang mau haid ntu. Mun lalakian kada mau haid, kontrol guru ka kamar, napa kada sembahyang? Haid jar. Nah, kada mau nitu mun lalakian, ada alasan haid. Mun bibinian inya, napa kada haid? Napa kada haid? Napa kada sembahyang berjamaah? Napa kada sembahyang berjamaah? Ulun haid jar. Kada kawa diperiksa-periksa. Mati di agama tu kena ada waktu haid pabila lawas. Yalah, paling lawas waktu haid berapa hari, paling banyaknya nang kebiasaannya itu untuk mengetahui, untuk mengetahui itu ada hikmahnya, ada paidahnya, ada gunanya. Bagi para guru-guru mengetahui para lawasnya waktu haid tu napa, nyaman tahu tu bujuran kah haid kada kah. Ada sembahyang berjemaah, sebulanan kada berjemaah, sampai napa, bapadah haid, bapadah haid. Nah, dustainya nitu lawan laki. Kada, bila laki handak kada hakun, napa bapadah haid. Babulan-bulan bapadah haid haja lah. Nah, nitu apa gunanya tahu. Nah, ini untungnya beisi laki pesantren, ya kalo. Nah, kelebihan dah. Yakhruju min aqsa rahimil mar'ati, keluar itu darah dari ujung rahim perempuan. Bikhilafi damil fasadi, bersalahan dengan darah rusak. Fa innahu, maka bahwasanya darah nang rusak, darah penyakit seperti istihadah, itu yakhruju, keluar, min adna rahimil mar'ati, dari bagian bawah rahim perempuan. Darah haid itu keluar ala sabili sihhati, atas jalan sehat, ai laisa bisababi maradin au illatin, bukanlah darah haid itu dengan sebab garing, au illatin, atau penyakit. Malahan darah haid itu mengeluarkan penyakit, mengeluarkan penyakit. Nah, disebutkan bahwa di antara hikmah kanapa hanya bebinian nang bulih mamakai amas, sementara lalakian kada bulih. Hanya bebinian nang bulih mamakai amas, kanapa lalakian kada? Nah, di antara hikmahnya, karena bila urang tu mamakai amas, itu ada pengaruh ka tubuh. Jadi amas tu ada masuk ka awak. Nah, ada masuk ka awak. Maka artinya kada usah hiran bila amas itu tuhuk dipakai, ketika dijual bakurang timbangannya. Bakurang timbangannya. Karena tubuh kita menyerap daripada amas tersebut. Nah, lalu ulih Allah Ta'ala dijadikanlah bini-bini nang ini ada setiap bulan itu keluar darah, mengeluarkan penyakit-penyakit nang ada di dalam awaknya, termasuk unsur amas nang mungkin resap ke dalam awak si bini-bini tadi. Nah, nitu. Jadi haid itu tu nang manyehatakan si bini-bini itu. Jadi bini-bini nang makai amas tuh, kamasan awaknya tu nah. masuk ke dalam awak, keamasannya itu nah, itu dikeluarkan oleh Allah melalui darah haid tersebut. Nah, nitu tuh mati sehat binian nitu bila inya haid tersebut. Inya mengeluarkan nang kada baik di awak nih, termasuk ketika unsur amas itu masuk ke dalam awak si pemakainya. Nah, kalau bini-bini sudah ditetapakan Allah ada haid itu. Karena itu hanya bini-bini nang boleh makai amas. Amun lalakian kada boleh. Amun lalakian kada boleh, biar inya operasi jadi bebinian. Lalakian operasi jadi bebinian, lalu inya makai amas macam-macam, kada kawa diapai. Baamas inya kada kawa. Nah, ini kada kawa Allah Ta'ala tu, gawian Allah handak ditiru, tatap kada sempurna. Mun rupa oke, misalnya ngaran operasi plastik lah, macam-macam, bungas pada bibinian nang asli, si bancir-bancir nitu bungas pada binian asli, tapi kada kawa mangalahkan amun Allah Ta'ala. Bancir-bancir nang anu tu kada kawa inya haid, nyawa lah, baranak kada kawa, haid kada jua. Siapa nitu tuh? Lucinta Luna. Kada kawa menuruti gawian Allah Ta'ala. Asmaul haid, nama-nama haid. 15 isma, 15 ngaran. Jama'aha ba'duhum, menghimpun akan nama haid itu sebagian ulama, qailan, hal keadaan berkata, lil haidi asyratu asma'in wa khamsatuha haidun mahidun mahadun tamsun ikbaru tamsun irakun firakun ma'adzan dahiku darsun, dirasun nifasun qar'un i'saru. Ngarannya macam-macam, ngaran haid tu urang Arab menyebut ada haid, ada mahid, ada mahad, ada tamsun, ada ikbar, ada tamsun irak, ada firak, ada adza, ada dhahik, ada darsun, diras, nifas, qar'un, ada jua i'saru. Nah, i'sar. Itu ngaran-ngaran haid aja. Muddatul haid, masa haid, aqalluhu, paling sadikit, yaumun wa lailatun, sehari semalam, 24 jam. Aktsaruhu, paling banyak, paling lawas di kita, 15 hari, bilayaliha, dengan malam-malamnya. Berarti kalau ikam babini kena bauntung ai, bini ikam bapadah haid tarus, bila labih pada 15 hari, dusta inya. Nah, nitu. Aku kada kawa dikaramputi umanya ini kitabnya nah. Nah, ya lah. Ghalibuhu, kebanyakan 6 atau 7 hari, bilayaliha, dengan malam-malamnya. Kama qala sahibu Safwatiz Zubad, imkanuhu min ba'di tis'in wal aqal, yaumun wa lailatun wa aktsarul ajal, khamsun ila asyratin wal ghalibu sittun wa illa sab'atun tuqaribu. Imkanuhu min ba'di tis'in, mungkinnya haid, min ba'di tis'in, dari sesudah umur 9 tahun. Jadi binian itu nang mau haid itu umur 9 tahun sudah mungkin inya haid. Wal aqal, paling sedikit haid, yaumun wa lailatun, sehari semalam. Wa aktsarul ajal, paling banyak masa haid, khamsun ila asyratin, 5 ke 10, maksudnya 15 hari. Wal ghalibu, kebanyakan, kebiasaan haid itu sittun, 6 hari, wa illa sab'atun tuqaribu, jika kada 6 hari pang, 7 hari, تقارب mendekati. Nah, nitu. Nah, jadi ada bini-bini nang kada mau haid. Bini-bini nang kada mau haid siapa? Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Sidin kada mau haid, sehingga sidin kada pernah meninggalkan sembahyang. Jadi, karena Sayyidah Fatimah itu adalah bidadari nang berbentuk manusia. Sayyidah Fatimah Zahra, bidadari nang berbentuk manusia. Jadi sifat Fatimah itu persis seperti bidadari. Karena memang sidin itu, Fatimah nitu sidin memang bidadari, bidadari nang bentuk manusia. Jadi kada mau haid sidin, kada mau haid. Nah, suci, berarti disebut. Jadi Fatimah itu sidin imbah, jangankan haid lah, sidin imbah baranak tuh, imbah baranak Hasan, baranak Husin, dan nang anak-anak nang lain. Sidin itu imbah baranak kaluar darah sekejap aja. Mati nifas tuh, nifas tuh aja nang biasa bini-bini tuh 40 hari, paling lawas 60 hari, nifas bini-bini biasa. Fatimah tuh sekejap aja, set kaluar darah sekejap mengiringi, beresih. Nah, beresih. Beresih, kawa aja sembahyang. Sembahyang sidin. Imbah baranak, sembahyang sidin. Oh, daripada wanita nang at-tahirah, orang nang bersih, orang nang suci. Sayyidah Fatimah tu haid kada mau, nifas pun kada jua. Nifas kada jua. مدة الطهر, masa suci. أقله, paling sedikit masa suci bini-bini itu 15 hari, بلياليها, dengan malam-malamnya. Artinya imbah inya haid, hanyar haid pulang, itu paling kurang 15 hari. 15 hari binian ai. Jadi misalnya inya haid lah, lalu mandi, beresih, 10 hari kaluar pulang darah, itu lain haid, itu istihadah panyakit. Karena jarak antara haid ke haid berikutnya itu 15 hari. Kalau saminggu imbah barasih kaluar darah, itu bukan darah haid, tapi darah penyakit. Nah, itu harus tahu itu. Paling kurang 15 hari itu paling kurang. Berarti di sini bacaannya nah, أقله, paling sedikit, paling kurang suci antara haid ke haid itu 15 hari dengan malam-malamnya. أكثره, paling banyak pang masa suci, paling banyak suci itu bagi bini-bini, paling banyak suci. لا حد, tidak ada batasan, لأكثره, bagi kebanyakan. Bagi kebanyakan suci itu kada ada batas. Malahan ada bini-bini nang kada sing haidan. Nah, seperti Sayyidah Fatimah Az-Zahra tadi, sidin kada haid. Nah, jadi kalau masalah suci kada ada batasnya. Cuma kalau kada ada batasnya, seapa banyaknya kada ada ai. Tapi paling kurang itu 15 hari, paling kurang 15 hari. Jadi bini-bini tu ada hanyar haid tu, ada nang sebulan hanyar haid, ada nang 2 bulan hanyar haid, ada nang 3 bulan hanyar haid. Ada apa-apa nih tak? Karena memang kadada batasan bagi kebanyakan masa suci daripada haid itu. غالبه, kebiasaan suci bagi bini-bini itu 23 yauman bilayaliha, 23 hari dengan malam-malamnya, atau 24 yauman hari bilayaliha dengan malam-malamnya. Itu kebiasaan. Wal ghalibu, kebiasaan, anna syahral mar'ati, bahwa bulan, sabulan bagi seorang perempuan itu, la yakhlu, tidak sunyi, min haidin wa tuhrin, daripada haid dan suci. Nah, fa in kana haiduha, maka jika adalah haidnya bini-bini itu 6 hari, kalau haidnya itu 6 hari, fatuhruha, maka sucinya si bini-bini itu 24 hari. Wa in kana haiduha, jika adalah haid bini-bini itu 7 hari, fatuhruha, maka sucinya bini-bini itu 23 hari. Nah, itu kebiasaan. Sabulan nang itu kada sunyi daripada haid, kebiasaan. Tapi bisa haja manyalahi. Jadi kada usah aneh ada bini-bini nang sabulan, 2 bulan, 3 bulan, inya kada sing haidan. Kada perlu aneh nitu. Asal jangan begelembung ha parut. Kada sing haidan ya. Soalnya beganal parut betianan nitu. Jadwalun litaudih, jadwal bagi menerangkan. Sekira lebih tarang, ada jadwalnya sidin maulahakan. Suratu damil haid wa tuhri khilala syahrain, rupa darah haid dan suci di sela-sela 2 bulan tadi. Nah, misalnya 5 hari suci, 7 hari haid, berarti 18 hari suci, 5 hari suci, ada 7 hari haid, berarti 18 hari suci. Ini bulan pertama nih, lebih bagus jadwalnya nih nah. Nah, bulan pertama misalnya 5 hari suci, kemudian 7 hari haid, berarti 18 hari itu sucinya bagi bini-bini tuh. Nah. Nang tadi di pang anunya, nang dijelasakan tadi tuh, nang bila saban bulan nitu, bila haidnya nitu 6 hari, berarti 24 hari suci. Bila haidnya nang itu 7 hari, berarti 23 hari suci. Nah, itu. Napa ja gunanya mangaji masalah haid nang itu? Ai, nyaman malajari bini, ya kalo. Napa nini nang anunya, nang kewajiban tuh, kewajiban. Jangan handak babini haja, malajari maka kada bisa. Ini malajari kada bisa, menangati ha pulang lawan bini, jangan kaluar rumah mangaji. Saurang kada bisa malajari, saurang kada kawa malajari. Bini handak tulak pangajian ditangati. Handak napa lawan bini? Handak mambawainya ka neraka. Ha? Handak bakumpul lawan bini di neraka. Ketika terjadi akad nikah, maka tu tanggung jawab sudah kita dunia akhirat. Tanggung jawab. Jangan sampai bini itu jadi musuh. Nang sebagaimana dalam Al-Quran, "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum." Sesungguhnya sebahagian pasangan hidup kalian dan anak keturunan kalian aduwwan lakum, jadi musuh bagi kalian. Han. Kena ada di antara bini nang jadi musuh lawan laki. Di antara anak keturunan nang jadi musuh lawan kawitannya. Anak nang disayangi, nang dimanja, nang ditulusakan tarus kahandaknya, begitu di akhirat malahan inya nang maulah kita masuk neraka. Dasar disiritnya. Ini kawitan ni handak ke surga sudah, karena kawitannya orang baik. Tapi anak kada dididik agama. Anak kada dididik agama. Akhirnya apa? Begitu kawitannya handak masuk surga, melihat sudah keindahan surga, karena sudah sampai di halaman surga sudah, siratal mustaqim tu liwat sudah. Tiba-tiba ada panggilan. Artinya napa? Oh, dileti nang anak, nang anak nang bakuciak. Artinya napa? Ulun keberatan masuk neraka sorangan. Napa sebabnya? Karena ulun kada tahu di agama, kada tahu di hukum Tuhan, kada tahu kaya apa taat menyembah Tuhan, karena kawitan kada mau mendidik ulun. Kawitan kada mau malajari ulun. Kawitan kada mau mengarahkan ulun kepada kebaikan. Nah, akhirnya inya minta, "Wahai Allah, bila ulun ke neraka, umpatakan jua kawitan ulun itu neraka, begabung ulun." Han, itu ta. Begabung ta. Nah, jadi untung lah kawitan-kawitan nang baisian anak hakun menuntut ilmu. Apalagi hakun nang masuk pesantren. Nah, untung banar. Karena ini kewajiban. Kewajiban kawitan malajari anak ilmu agama. Bila saurang kada kawa, cariakan guru. Cariakan guru. Nah, atau masukakan ka pesantren. Amun mancari guru, datangan ka rumah kada kawa 10.000 sahari nitu. Nah, ini syukur ada punduk-punduk pesantren, ya kalo? Nah, syukur banar, syukur banar. Untungnya tu napa? Sagan si anak untung, kawitannya untung jua. Kawitannya untung, untung banar. Di dunia untung, di akhirat untung jua. Nah, kemudian aqallu sinnin tahidhu fihil mar'ah. Baca syair. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بشرى لنا نلنا المنى، زال العنا وفى الهنا، والدهر أنجز وعده، والبشر أضحى معلنا. بشرى لنا نلنا المنى. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وبان هنا والدهر أنجز وعده والبشرى أضحى معلنا. يا طيبة ماذا نقول وفيك قد حل الرسول. يا طيبة ماذا نقول وفيك قد حل الرسول. وكلنا نرجو الوصول لمحمد نبينا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا والدهر أنجز وعده والبشرى أضحى معلنا. يا روضة الهادي الشفيع وصاحبيه والبقيع. يا روضة الهادي الشفيع وصاحبيه والبقيع. اكتب لنا نحن الجميع زيارة لحبيبنا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا والدهر أنجز وعده والبشرى أضحى معلنا. Halaman 18. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, ma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumih, wa min khasaisis salati, setengah dari keistimewaan sembahyang, anna man hafadha ala salawatihi fid dunya, bahwa orang yang memelihara atas sembahyangnya di dunia, muta'asyiqan biha, asyik dengan sembahyang. Asyik, rami, nyaman banar, rupanya bila sembahyang tu nyaman banar. Inya mewaris daripada baginda Nabi, nang ujar Nabi, "Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah," dijadikan penyejuk mataku, penyenang jiwaku dalam sembahyang. Jadi ada di antara umat Rasulullah mewaris rasa nitu. Karena as-shalah mi'rajul mu'min, sembahyang tu mi'rajnya urang baiman. Paling membahagiakannya sembahyang tu pang, karena waktu di situ dia munajat lawan Tuhan. Nah, bahkan di antara urang baiman tu di zaman bahari pang lah, di zaman bahari itu ada urang ketika sembahyang tu tihang masjid rubuh, tihang masjid runtuh, Urang abut kaluaran samasigitan, sidin haja nang kada. Nah, begitu artinya sidin salam, ai napa tih jar urang kadadaan, kada tahu pada masigit runtuh. Daripada asyiknya dengan sembahyang, muta'asyiqan biha, asyik dengan sembahyang. Masigit runtuh, kada tahu. Mun kita diigut nyamuk saikung gin, merasa banar. Mun kaya kita nang ini nih, kawan bajalan di belakang haja itu pinandu. Ini kawan si, ini si anu nih, mun putuan bunyi jalan ini jahan. Menyirit lagi, ya Allah. Mudahan ya kita ini merasakan lezatnya sembahyang kaya urang bahari itu nah. Nah, kada wayah ini, mudahan kaina-kainanya dirasakan Tuhan. Kaya apa urang bahari lezatnya sembahyang tuh. Urang bahari itu ada nang kana anak panah, kana anak panah. Jadi handak dioperasi, handak dicabut, kainanya, kada usah. Napa? Hadangi aku sembahyang lo. Kaina hadangi aku sembahyang, cabut ha lagi anak panah nitu. Kan? Sembahyang, begitu sudah salam, sudah kada dicabut tih jahan. Padahal waktu sembahyang tu dicabut urang, tuntung sembahyang takuninya, sudah dicabut jar. Nah, urang bahari nitu, urang bahari. Jadi urang-urang nang bersenang-senang dengan sembahyangnya, fa innahu la yazalu yusalli, maka bahwasanya dia la yazalu senantiasa yusalli sembahyang fi qabrihi dalam kuburnya, mutana'iman bi salatih, bersenang-senang dengan sembahyangnya. Walaupun di alam kubur tu nya karena sudah mati si manusia nih, inya kada lagi pang beban syariat tu kadada lagi bila sudah mati tu. Kadada lagi kewajiban sembahyang, kewajiban puasa, kewajiban ibadah-ibadah lain tu kadada lagi. Tapi karena inya kelezatan, karena inya merasakan lezat ketika sembahyang waktu di dunia, maka di alam kubur inya diizinakan Tuhan jua untuk tetap sembahyang. Bukan mencari pahala, karena bukannya mencari pahala kada, inya tu sembahyang karena inya merasakan lezat nang luar biasa dalam sembahyangnya. Lalu ketika inya masuk kubur, tetap diizinakan menggawi sembahyang nitu. Wa hadza maqamun a'thahu Allahu ta'ala li jami'i anbiya'ih. Ini makam memberi akan dia oleh Allah bagi seluruh nabi-nabinya, salawatullahi ta'ala alaihim ajma'in. Wa qad yukrimu bihi man sya'a min ibadihi salihin, sungguh yukrimu, memuliakan Allah. Bisa artinya yukrimu tu berarti Allah fa'ilnya. Dan sungguh memuliakan Allah bihi dengan makam, bihi dengan ini makam, makam sembahyang dalam kubur nih. Man sya'a, orang nang dia orang nang dia kehendaki, min ibadihi salihin, daripada hamba-hambanya nang saleh selain nabi. Nah, selain para nabi ada wali-wali nang sembahyang di dalam kubur jua. Wad dalilu, bermula dalil, ala annal anbiya'a, bahwasanya para nabi, kullahum, seluruh mereka itu, yusallun fi kuburihim, sembahyang di kubur. Dalilnya mana? Ma rawahu Abu Ya'la wal Baihaqi, sesuatu yang meriwayatkan akan dia Imam Abu Ya'la, Imam Baihaqi, fi juz'i Hayatil Anbiya, pada juzu, pada kitab Hayatil Anbiya. An Anasin radhiyallahu an, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, ujar Nabi, al anbiya'u ahya'un fi kuburihim. Para nabi itu hidup dalam kubur mereka, yusallun, sembahyang mereka. Wa an Anasin radhiyallahu anhu annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, dari Anas bahwasanya Nabi bersabda, Ataitu lailata usriya bi, datang aku pada malam yang aku diisrakan denganku atas Nabi Musa. Sakalinya Musa itu yusalli, beliau sembahyang, fi qabrihi, dalam kuburnya, indal Katsibil Ahmar. Nah, kubur Musa itu letaknya di Katsibil Ahmar, di Yordan sana, di daerah Palestina. Katsibil Ahmar itu daerah di Palestina, wahini dikuasai oleh Israel. Wa ammad dalilu ala salati salihin fi kuburihim, adapun dalil atas sembahyang urang salih dalam kubur mereka, faqad jaa fil hadis, sungguh datang pada hadis, annal mu'mina, bahwasanya urang baiman, yaqulu lil malaikah, berkata bagi malaikat, da'uni, biarkan ulih kalian akan aku, hatta usalliya, sehingga aku handak sembahyang. Nah, daripada asiknya sembahyang, ketika malaikat itu datang ke kuburnya, tinggalakan aku, aku handak sembahyang, nya. Nah, urang baiman ta. Fayaqulun, maka berkata malaikat, innaka sataf'alu, sesungguhnya engkau selagi akan memperbuat. Ayu haja malaikat, ikam gawi ai, ikam diizinakan ai, karena ikam sembahyang ai. Nah, neta. Al hadis, al hadis ay tammimil hadis, sempurnakan ini hadis. Wa qad taqaddam, sungguh telah terdahulu ini hadis. Wa asnada Abu Nuaimin fil Hilyah, dan mensanadkan Abu Nuaim, artinya meriwayatkan dengan menyebut sanad-sanadnya. Siapa? Abu Nuaim fil Hilyah, dalam kitab Hilyatil Auliya. Nah, artinya bagus baisi kitab Hilyatil Auliya nih. Karena dalam kitab Hilyah itu manaki para wali-wali dengan sanad-sanadnya. Misalnya manakib wal Imam Syafi'i, maka dari Abu Nuaim selaku pengarang Hilyah ini sampai kepada Imam Syafi'i. Nah, jadi kisah tu kada nang kisah nang ujar-ujar, kada, ada sanadnya. Ada sanadnya dari Imam Abu Nuaim ka Imam Syafi'i, dari Imam Abu Nuaim ka Imam Maliki, dari Imam Abu Nuaim ka Imam Hambali. Ada sanadnya tu, maka ratusan ngaran wali di situ tersambung dengan sanad nang jelas dari Imam Abu Nuaim. Ya, jadi kita ni tinggal mencari sanad kita ke Abu Nuaim haja, maka akan tersambung ke ratusan aulia-aulia dengan sanad yang jelas. Seandainya kada basanatan pun, kada jadi masalah. Karena dari Imam Abu Nuaim sudah jelas sanadnya sampai ke wali-wali nang sidin sebutkan dalam kitab sidin itu. Karena itu benar, arti kita percaya apa yang dikatakan oleh guru-guru kita, siapa baisian kitab Hilyah dalam rumahnya, maka rohani para aulia-aulia yang disebutkan manakib mereka di kitab Hilyah itu seakan-akan ada di rumah kita. Nah, itu. Menyebutkan, meriwayatkan Abu Nuaim dalam kitab Hilyah, an Yasar bin Jaish an abih, daripada abahnya, qala, berkata abahnya Yasar yaitu Jaish, ana wallazi la ilaha illahu, bermula aku demi Allah yang tidak ada Tuhan kecuali Dia. Aku, ujar abahnya Yasar, adkhaltu, yang telah memasukkan Tsabitan Al-Bunani, seorang wali Allah besar yang bernama Tsabit Bunani, fi lahdihi, pada liang lahatnya. Ketika Tsabit Bunani meninggal dunia, ujar abahnya si Yasar, aku nang memasukakan ka liang lahat. Wa ma'i Humaidun, besertaku ada Humaid ngarannya, wa rajulun ghairuh, dan seseorang selain Humaid. Betiga kami. Falamma sawwaina alaihi labina, maka manakala kami ratakan atas kuburan Tsabit itu al-labina, akan bata, akan penutup, sebagaimana kuburan-kuburan di Arab situ. Nah, kuburan-kuburan di Arab tu kaya itu, inya belubang bedahulu, kaina ditutupi di atas tu. Ditutupi. Kada nang diuruk tanah, kada. Bubuhan di Arab tuh di Ma'la, di Baqi, nya anu, badahulu kaina bila sekian tahun diperkirakannya hancur, dibukanya tuh, dibukanya kaina bila sudah jadi tulang-tulang, kaina diangkutnya, dibuangnya ke laut manakah. Itu buhan Arab tuh. Ini belubang bedahulunya. Belubang bedahulu. Buhan Arab. Ya nang waktu nang bahaji itu bahalat kamar, bahalat sebuah kamar lawan kita. Kita nang laki, nang di higa ni, nang laki nang di higa tu nang bini, nah, nang bini meninggal tu, nang bini meninggal. Jadi mairingi ai mulai di rumah sakit nang laki nih sampai dibawa ke Masjidil Haram disembahyangakan. Nah, sampai dibawa ke pemakaman, nah, mairingi, nah, dimasukakan ke situ. Jadi amun nang hancur dibuangnya, diganti kena lawan jenazah nang hanyar, berarti kada mau hibak kada kuburan di Makkah tu. Tapi amun nang kada hancur, nah, diciriinya tu, kada cagaran dipindahnya di Ma'la situ. Nah, seperti kuburan Imam Nawawi Al-Bantani, seperti Syekh Maimun Zubair, seperti Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki, sawat jua handak dipindahnya, tapi urang kada hancur, nang kaya guring. Nah, Sayyid Maliki itu malahan rambut sidin bepanjang, kuku sidin bepanjang, kan? Ketika dipicik, kaya mudi kaya aliran darah, darah nang tertahan, mudi kaya urang guring tu pang. Jadi kada jadi dipindah urang, ditutupi urang, dicirii urang, cagaran kada dibungkar lagi tuh. Nih, jadi kisah si abahnya Yasar nih, waktu Tsabit Bunani meninggal, sidin nang masukakan ka liang lah, ka kubur tuh. Maka manakala kami ratakan atasnya itu bata nang menutupi lubang kubur Tsabit Bunani tu, saqathat labinatun, gugur sabigi bata. Faidzan bihi yusalli fi qabrih, lalu kaliatan ai urang nang dalam kubur nitu. Kaliatan sabigi gugur nang panutupnya nitu gugur, kalihatan Tsabit Bunani di kubur nitu. Napa? Yusalli fi qabrih, sidin sembahyang di kubur. Han, sembahyang urangnya dalam kubur. Faqultu lilladzi ma'i, maka kukata bagi urang nang bersama aku, ala tara, apa tidakkah engkau lihat? Kam lihatlah, kam lihatlah. Qala, berkata kawanku nang kawanku tuh, uskut, berenai, berenai. Berenai haja. Mun ditumburakan wahini kalu urang bukahan sangka nang apa. Falamma sawwaina alaihi, maka manakala kami ratakan atas kuburnya, wa faragna, dan kami selesai. Jadi imbah sudah ditutupi, hanyar dianui tanah di atas nang penutup kubur nitu, sampai wahini berlaku kaya itu kan di Makkah. Fa akhbarnaha, kami habarkan. Nah, manakala sudah selesai, ataina ibnata Tsabit, kami mendatangi putri daripada Tsabit Bunani. Faqulna, maka kami kata laha bagi putri, ma kana amalu Tsabit, apa gerangan amal ibadah Tsabit? Qalat, berkata nang si putrinya, wa ma ra'aitum, apa yang kalian lihat? Fa akhbarnaha, maka kami habarkan akan putri Tsabit Bunani, napa nang kami lihat bahwa sidin sembahyang di dalam kubur. Faqalat, maka berkata nang anak, kana yaqumul laila khamsina sanatan. Tsabit Bunani itu sidin bangun malam 50 tahun. Bangun malam 50 tahun. Tahajud 50 tahun sampai meninggal, ayo. Ini hanyar seminggu tahajud sudah asa uyuh. فإذا كان السحر, maka apabila waktu sahur, قال في دعائه, dia berkata pada doanya. Dia berkata dalam doanya. Waktu sahur nitu, bah, waktu sahur tu mustajab doa, Tuhan betawar, Tuhan betawar, هل من سائل فأعطيه. Adakah nang minta aku beri? هل من تائب فأتوب له. Adakah nang tobat, aku terima tobatnya? هل من مستغفر فأغفر له. Adakah nang minta ampun, aku ampuni, jar Tuhan. Han, saban malam Tuhan betawar tu mulai jam 2 akhir malam tu sampai subuh. Kita kada kawa jam 2 bangun, jam 4 bangun. Han, untung banar nitu. Untung banar. Tuhan betawar, siapa nang istighfar, ku ampuni. Siapa nang minta, ku beri. Nah, artinya istighfar paling baik itu nang diijazahkan guru itu nang ada munajatnya, ada permohonannya, ada permintaan ampunnya. Munajatnya ada, permintaan ampunnya ada, hanyar doanya ada. Nah, ya nang guru tu malajari istighfar waktu sahur tu. يا رب أمرتني فأطعتك وهذا السحر فاغفر لي. Tu guru di Gampa tu maijazahakan istighfar waktu sahur nitu. وبالأسحار هم يستغفرون. Di waktu sahur mereka minta ampun. Jadi Tuhan mamuji urang-urang nang minta ampun waktu sahur. Nah, hanyar minta. Nah, jadi istighfarnya dihafali tu. Bagi nang kada hafal, istighfar nang biasa itu lah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Tapi bagi nang hafal, baca nitu menjelang subuh waktu sahur tu nah, baca 100 kali atau 10 kali kah, atau saapa kah. Tapi bagus 100 pang. Ya Rabb, hai Tuhanku. أمرتني, pian telah menyuruh aku. فأطعتك, maka ulun taati akan sampian. Pian menyuruh sembahyang, ulun sembahyang. Pian menyuruh ulun artinya bazikir, baca tasbih, macam-macam, ulun gawi. Pian menyuruh ulun bangun tangah malam, ulun bangun walaupun di akhir malam. Pokoknya napa pian suruh ulun turuti, ulun taati, ulun patuhi. Nah, tu munajat tu lawan Tuhan tu. Nah, lalu وهذا السحر فاغفر لي. Di waktu sahur ini ampuni ulun Tuhan ai, ampuni ulun Tuhan ai. Nah, يا رب أمرتني فأطعتك وهذا السحر فاغفر لي. يا رب أمرتني فأطعتك وهذا السحر فاغفر لي. يا رب أمرتني فأطعتك وهذا السحر فاغفر لي. Nah, sampai 100 misalnya, nah, penghujung hanyar, يا رب أمرتني فأطعتك وهذا السحر فاغفر لي واجعلني. Nah, sambung, واجعلني, dan jadikan ulun misalnya. Nah, jadikan ulun, jadikan anak-anak ulun, jadikan pasangan hidup ulun, jadikan orang nang mencintai ulun. Misalnya napa? من أوليائك المتقين, termasuk wali-wali Engkau nang takwa. Bisa handak nang itu doanya atau handak nang apakah? Pokoknya baistighfar, handak doa nang apakah? Sarah haja. Minta lawan Tuhan di waktu sahur nitu. Karena Tuhan betawar, Tuhan betawar. Jangan sampai kalah kita lawan ayam. Tadulu ayam bangun. Ini waktu sahur nih, jujur, waktu sahur Sabit Bunani berdoa, اللهم, ya Allah, In kunta, jika adalah engkau, a'taita ahadan, memberi engkau seseorang, as-salata fi qabrih, sembahyang dalam kuburnya. Bila pian ada memberi urang kemuliaan, karamat, sembahyang dalam kubur, dan memang Tuhan memberi, yaitu para nabi-nabi dan para wali-wali. Nah, fa'a'tiniha, fa'a'tiniha. Fa'a'ti itu fi'il amar, itu lid doa, fa'a'ti, maka beri ulihmu, ni, akan ulun, ha, akan itu karamat sembahyang dalam kubur. Nah, ini tah. Fama kanallahu liyarudda, maka tidaklah Allah liyarudda, menolak, dzalikad du'a, akan itu doa, ujar nang anak Sabit Bunani. Kada mungkin Allah manulak doa nang sing bagusan nang itu. Maka badua di waktu sahur ha pulang. Wah, cuk haja ada syair nang napa, bagus syair nang buhan Hadramaut nitu. Wa bisahar bih yatim. Ha? Wa bisahar bih yatim lil, apa? Ada bagus syair itu. Wa bisahar bih yatim lil fadli ahlil wafa wa bih yajudil ali. Apa bagus syair itu, tujuh nang ngaran dia ada buhan Habib Munzir tu waktu wa bisahar bih yatim, napa? Hah, adalah hafal, ada hafal lah. Nah, bagus lagu itu. Wa bisahar bih yatim. Hah? Napa? Ada nang hafal? Ada hafalnya lah. Ada aku mendangar tu. Mendangar tu. Tu tentang kebaikan waktu sahur. Wa bisahar bih yatim alhalah lil wafa wa bih yajudil ali lil fadli ahlil. Nah, itu. Yalah. Ingatlah, ada ingat. Ada ingat. Wa bisahar bih yatim alhalah lil wafa wa bih yajudil ali lil fadli ahli. Yalah, itu ah. Nah, ada. Ada hafalnya, ada. Apalagi aku nang ada penyairan nang ini. Penyairan aja ada hafal jua. Baik lagunya tuh, baik. Wa bisahar, di waktu sahur. Wa bisahar. Wa bisahar bih yatib, di waktu sahur tuh nih. Yatib, bagus, al-hal, keadaan, lahlis safa, bagi orang yang punya hati bersih. Ya. Wa bisahar bih yatib al-hal ahli safa wa bih yajudil ali. Wa bih yajudil ali, napa? Fadli ahlil wafa. Nah, nitu. Di waktu sahur hati ini bagus, napa? Keadaan bagi orang punya hati bersih. Karena dasar bujur pang lah, ada waktu itu bila kada hati bersih, kada kawa istiqamah tahajud tu. Berarti nang di Quran tu kecuali dipaksa dahulu. Bila dipaksa, kena kawa, nah, Tuhan kena membersihakan hati kita. Jadi bila handak hati bersih, amalakan tahajud, amalakan bangun sebelum subuh. Walaupun kada mulai jam 2, kada, jam 4 bangun sudah. Nah, tu hati bersih kena. Karena orang-orang nang di hatinya cinta dunia itu masih ada itu, itu berat. Nah, jadi kita handak tahu kita nang ini hati kita bersih kada, bila masih berat bangun tangah malam, nah, berarti hati kita kada bersih itu. Hati kita kada berasih masih. Rohani kita belum sehat lagi. Rohani kita masih sakit. Itu pang barometernya sudah. Nah, ada di Quran itu. Inna haula yuhibbunal ajilah wa yadharu yauman tsaqila. Wa minal laili fasjud lahu wasabbihhu lailan tawila. Wa minal laili fasjud lahu wasabbihhu lailan tawila. Inna haula'i yuhibbunal ajilah wa yadharuna fiha yauman tsaqila. Nah, ada kala wa minal laili fasjud lahu. Sebahagian malam nang sedikit, nang akhir malam nitu fasjud lahu. Sujudlah engkau wahai Muhammad lahu bagi Allah. Sujud disuruh Tuhan biar sedikit dari malam nitu. Nah, inna haula yuhibbunal ajilah. Urang-urang nang kada kawa sujud di malam-malam nitu, itu yuhibbunal ajilah, cinta lawan dunia. Nah, jadi urang nang ada cinta lawan dunia itu berat untuk bangun malam, berat untuk istiqamah tahajud. Ini kada kawa tagabung nitu. Bila hamba nitu urang pilihan, kawa manang inya, artinya cinta dunia tu Allah hilangakan sehingga inya kawa istiqamah tahajud. Bila hamba tu kada dipilih Tuhan, kalah inya, tatap cinta dunia nang manang sehingga inya kada kawa istiqamah dalam tahajudnya. Sayangannya kita nih, kita nih umur semakin hari semakin dekat lawan liang kubur. Sehari, seminggu, sebulan, setahun, beparak tarus kita lawan mati nih. Beparak tarus. Kaya kita umur berapa ditetapakan Tuhan misalnya. Nah, misalnya ditetapakan 63 standar lawan sebagaimana Nabi. Sebagaimana Nabi umur 63, saban tahun beparak tarus kita tuh ka umur nih itu. Berarti kita parak sudah lawan kematian. Nah, jadi sangunya nitu tuh, ayo, napa lagi? Sangu sagan di alam kubur tuh napa? Duit kah? Harta kah? Baju harat kah? Mutur kah? Ada. Amal-amal ibadah nitu nang cagaran mairingi kita masuk ke alam kubur. Nah, ini tapintangan kisah kaya apa urang 50 tahun tahajud, 50 tahun tahajud, hidup di alam kubur hidup, malahan nang digawi urang nih sembahyang. Nah, hidup. Inya urang baiman tu bila mati ada nang hancur awaknya dimakan cacing. Itu rohnya bila kada diampuni Tuhan tu diazab tu. Kecuali Tuhan marahmati, kecuali Tuhan maampuni. Nang hancur-hancur di kubur tuh. Nang hancur-hancur di kubur tuh. Kecuali Tuhan maampuni, marahmati. Nah, rohnya nitu terbelenggu oleh dosa dan maksiat. Ada jua urang begitu mati, kada hancur awaknya di kubur. Nah, kada hancur, ada. Kada hancur awaknya. Nah, ada jua urang nang mati tu hidup pulang. Nah, nitu. Karena di Quran itu kalimatnya ini, kullu nafsin dzaiqatul maut. Setiap jiwa itu marasaakan mati. Dzaiqatul maut, marasaakan mati. Maka orang-orang nang mulia, orang-orang nang mulia di sisi Allah itu, nang sampai makamnya tuh, kematian tuh sekadar dirasaakan aja ulih Tuhan. Imbah sudah dirasaakan Tuhan, oh nang kaya ini ngarannya rasanya mati, nang kaya ini rasanya terpisah roh daripada jasad. Imbah nitu dihidupakan Tuhan pulang ai. Nah, hidup pulang nih buktinya Sabit Bunani nih. Hidup, sembahyang lagi sidin di kubur, ya. Tahajud pang 50 tahun urang. Urangnya hanya satumat sudah pikir ampih. Batahajud ini tadi, baca istighfar tadi nah. Ya Rabb amartani fa atha'tuka wa hadza sahar faghfirli. Baca 100 kali. Nah, hanyar minta nang apakah? Ya Allah, jadikan ulun misalnya wali pian. Boleh leh bedua segera jadi wali. Kenapa kada boleh? Apa kada boleh handak jadi wali? Asal jangan handak jadi nabi ha. Mun handak jadi wali ha. Kenapa kada boleh? Boleh banar. Jadi nabi, jadi wali. Nah, jadi wali suruh kita. Jadikan ulun wali sampian. Dan bukan hanya ulun, anak ulun, bini ulun, urang nang mencintai ulun, han. Artinya untung bila di hati kita nih Allah letakkan cinta lawan urang saleh. Karena orang-orang saleh itu bila berdoa sidin kada mau surangan. Sidin menyertakan orang nang cinta lawan sidin. Itu untungnya. Wa nadhiru dzalik annallah qad akrama ba'dha ibadih bitilawatil Qur'an. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu